Iya, lammo. Iya. Kirim bintang tuh, Habib. Wah, kirim ya, kirim, kirim bintang dulu. Bintang dulu lah. Bintang, bintang dulu. Sini, Kopi. Bintang dulu tuh, bintang. Hei, guys. Mana yang lain nih? Iya, nanti dibuka. Oke. Mangka mo, lammo. Halo. Foto-foto jangan di jalan orang ya, di pinggir. Ini dalam pena. Sini, Winter. Apa itu? Iya, tuh, ada video. Pindah. Kita ke ruangan dulu. Dadah. Souvenir. Kartu ya diben tau. Tandai. mana? Liana. Liana lagi. Liana Hotel. Hotel. Iya, dona sabo dong mau anu. Dari bosku inde. Kapellengi tongan lantena. Iya. Iya. Sekalian cuci mata, host banyak gadis. Iyalah. Nah. Ada pangenra. Oh, ayo lu. Kono sai maya. Sading maya. Dadah. Weh, ha. Makanan. Weh. Haram raka? Hadir, Kakak. Oke, awas pola. Oh, nanti baru diambil. Karena ada semua anak kecil, jadi tidak bisa datang. Indonesia jam. Oke. Pensiun itu, 20 tahun pensiun. Sudah 76. Masih muda. Iya. Ria, mana punyamu, Ria? Nah, istirahat di rumah aja. Daftar dulu. Oh, iya. Ayo. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makalima'na raka kukua salama' sitammu mali'. Ma'sakke sibaya lindo dio pa'rampasan bulanna, alukna rampanan kapa' lan te banua tianggo anggo mala. Sipatu sielle'ki' menimang kurre sumanga' ma'pole paraya langngan Puang titanan tallu. To dao Puang sumpu mamase, to dao Puang sa'pala buda, iamo Puang ungkombong alukna rampanan kapa' untakko sangka'na pa'sese umpa. Belanna luntong mamasena torro paria unnisung patarana lako batang dikaleta, kita mintu' te massola nasang. Oi, anta rampo marampa' ta'ti tono lente, putu ta'ti sopa putu. Rampo panglisuan rara'na, inde lili'na rampanan kapa'. Pada takandara kata lambi' allo di tanda balo tadete kullang di toni rongko. Allo mangka dipolei narasani toko dio matasa. Sende' Kalapa Matasak. Untuk pemataerana simbol manik uling kapang pemani ampa bulanna. Allo pemataerana. Oh, tak enak, mulai dari yang main langsung di situ. Di situ ya. Oh. Langsung kita ngapain di sini? Nah, inilah dia pengantinnya, guys. Bibi. Bibi, Mami cantik gak, Bi? Siapa itu? Sini, sini, sini. Iya. Yang anu. Oke, makasih kehadirannya. Eh, Sandi di situ. Di belakang sini. Kamu ikut keluarga di belakang. Sini, di sini, di sini. Mantap, ada. Menyala, abangku. Iya. Ayo lo. Eh, keluarga di belakang. Panggil lu di depan, mana panggil lu? Ayo, ayo, maju, maju, maju. Suruh sambil jalan ke sana. Somi, pemaju mi ya. Selamat buat pengantin baru. Oke. Apa la sundiran dan di gudukku kada kurre sumanga' la dollong dilelaka, dilengko dilaku kada pole paraya. Lako kamu rara makamban bukutang sipiaderan. Dari ya balla balla sudah bala talimbuna salemberan di balla makulang kau liling na tanah sampah. Lami katabe na lako bata di kalemi lako gua. Weh, tabe tingayo bokongni, siman esungan maratunni. Kamu to sikandi balla makulang. Tala napotirang bakana tua'mi, tala napolipa parayami la urrangi kada kurre sumanga'. Inde ri kami alukna rampanan kapa' sangka'na basse situka'. Iamo ade' sangka' manggola tangga ri gente alukna basse bubung. Laki paria kurre sumanga', laki pole paraya, laki pole ma'allo. marinding bawang to dao Puang ba'tu lambu' ti langi'. Belanna pangarianna lako mata dikaleta rapa-rapa lako tondon to batata. Wee, anna lambi' allo ditanda balong anna dete' kulla' ditoringi rokko. Sipamatua ibu rokko ballaranna ampa'na rampanan kapa'. Wee, Puangnge. To dao Puang nokoi ma'lisu sarro'na Batara Tua. Inde kami to ma'ballaran ampa'ta unnisung ma'kadera-dera, lan te banua dianggo-anggo mawa. Rampokan undedeke ba'ba manikmi ungkilla' pentiroan bulammi. Unnando kamamasean lako mata dikalemi. Koe! Bukka' pakomi ba'ba manikmi, killang pakomi pentiroan batarami. Ammi mentiro lumba pa dao te lili'na rampanan kapa', ammi ma'dangkalu melepa dao te sangka'na basse situka'. Sipadolo pakomi dolomi, sipaundi pakomi undimmi. Apa dami rampo ba'to bela-bela, paturrukomi to lamba' beloangmi, pamakasapi to ta'bi tarunomi. Pokinalloi lalan pakomi ianan sanda makamban sola to sangka' ma'kasea-sea. Paka-pakanna raka tallu lolona pataunna. Ammi tungka kinande pirokko talutu tarunona, inde to ma'rampanan kapa'. Ammi tua' bulaan tasakpi, rokko lisu pala'na inde to sipamatua induk to sipomanu karurungan. To manda' unnallonni kada nene'na, to bintin umpetindoi bisara to dolo kapuanganna inde to ma'rampanan kapa'. Belanna tatai sarrika tau tae' kata pelelei. Hoi! Inde anak massola duai iamo karaengna tondok datunna ba'ba malepo. Inde anaka, inde ma'den patamali, iamo to digaraga masuli' to dikombong darana bu'tu. Dao allo satampana bintoen sanggaraganna, lamba' sode-sodeanna, to kumanassa tonna didadian. Guntu' tonna ditibussanan. Susi galugu melambi' guntu' sarrang allo. Kila' merrassai bongi menanandan nari lambe. Pantaranakna seleng siren kalolloan sari tato lamban pa'tendenge doti langi'. To malangka' banuanna to madao tongkonanna. Malangka' panasesean madao panabuntu sinaji. Koe rante marioi nasirantean. Belanna pada pati' te silambi', pada bukunna buangin, pada talutu'na rara. Wee! Pantaranakna tongkonan layuk pa'lolloanna esungan pa'kalandoan sugi'. Tongkonanna dipobubun rokko lan tangngana tondok, banuanna dipaesungan diparimata lan lisunna pangaleo. Inang senga' ia senga', inang laen ia laen. Inang senga' to siossok, inang laen to situran dadi, urrundunan bulo alukna rampanan kapa'. Siri'-siri' ri nagiri', anna tiranda lelena, kumaluntu karuanna, wee, kumaluntu lako randanna langi', kumanassa lako palelean uran, tata tiro dikaduka, tata parika makanta. Madarang-darang duka pasusinna, makalantan papasiruanna, inde to ma'rampanan kapa', wee, apa la pengkatedong morandan di pudukku. La te pakarambau dara dilengko lilaku. La kulambi'mo lepongan tondoni. E kamu to ma'rampanan kapa'. Inde simbolo manik, inde lokkon loe rara. Melo garaganna, sundun pantarisanna, pa'kaleanna diarru' lisu dengen petawanna. Ma'bayu seleng sidenden, ma'balusu lendu' siku, ma'sisilla ditaruno, lokkonna ditungka tedong. Inde simbolo manik, iamo karaengna padang di Tallunglipu. Inde simbolo manik, wee! Bulaan tasakna padang di Tondon, datunna to a'pa' tepona padang, nalili' 12 karopi'na. Inde simbolo manik, ma'dikanna padang di Batan, to lan padang di Tallunglipu. Tuna turiana esungan pa'kalandoan, ma'rara tiku lan padang di Tallunglipu. Wee, tuna turiana. batuanna ditingara tuka' lampara ditondon, tongkonanna dipaesungan dibali mata. Dio to apa tembona padang, to dio padangna Ne' Mao, to dio padangna Pakasongan. Inde Simbolong Manik, karaengna padang ditondon. Makalima'na raka, inde Simbolong Manik, tuna turiana Ne' Tikuali. Padang di Batan, iamo to diundemmo pesang lele bani, tonna ditanyang pasa' bongi. Wee, ampu padang pekaindoranna padang di Kesu'. Mangkana salondo bua layu, ubu'na entan kalosi, inde gayang dimata pindan, inde gayang dipatondon londong me. Oi, inde gayang. Gayang mata sarana, tongkonan Kaero, lan padang di Sangalla'. Tata issarrika tau tae' kata pelelei. Tongkonan dikasiri' datu dikatampa ampu lembang, lan padang di Sangalla'. Tongkonan dipemali-pemalinna, dipoada-ada'na, ditimba wainna, dire'to kainna, disu'ba padangna, lan padang di Sangalla'. Tongkonanna to tang nalambi' pero sopalando to tang dio laboko'na. To bangun-bangun nampa to ma'mapinga mile. To matindo maleang lassane kanna urena. To tang urrangi arra', to tang umbe mangulili. Mare kurang basan, lan padang di Sangalla'. Tongkonan layu, tongkonanna to manurun di langi'. Paka-pakanna raka, inde gayang, koe gayang matasangna, tongkonan ampang bassi, lan to marinding daun ninduk tau massapa koa-koa, lan lili'na padang di Sangalla', iamo tongkonan pa'kalandoan sugi', digente' sokko' bayu, paka-pakanna raka, to dirinde-rindena, tongkonan tampang allo tongkonanna, sia Batara daenanna to dipoda tu muane, makalima'na raka inde anak muane, Gabulata sangana, tongkonan buntu pangi, tongkonan tau rata balaya sialinna lepongan tondok, tau tinatualle samaranna ma'lipu ditarik, tonna pangngala' tamman lili'na lepongan tondok tonna ma'lipu ditarik, padang dipatuo balo makalima'na raka, to dirinde-rindena, tongkonan buntu pangi, paka-pakanna raka, sarapang sa'paduananna tongkonan bulo, lan padang di tallu lembangna, basse kakanna, tongkonan tanduru tata. Wee! Manda' ko la sitoe lima, binting ko la sidengke lego-lego, eto ma'rampanan kapa'. Apa tu mangka napasipori Puang tae' apa bisa la umpasisarakki, sangadinna tallanga matapi la umpasisarakkomi. La unno'ko'komi massola dua la ditedong-tedong boko'mi, la dibulintong sussareammi, umpobayukomi bayummi, umpotakingkomi takimmi. Apa la kulangda'komi langngan Puang to tumampara ra'ta, la kupassarekomi langngan Puang to kumombona lipu sanda kasalle, mangando langngan Puang to kumombota kumua. Isia mani upa' mipoupa' paraya mipoparaya, e kamu to ma'rampanan kapa'. Anna palidanangkomi Puang lolo tau, napasenderankomi ma'londong ulu, ammi ma'sompo ma'kebang ma'takia' patamali, langngan ko la matua induk kendek banung karurungan, langngan mattaliubang massaludung bura-bura. Isia mani upa' mupoupa' paraya mupoparaya iko to ma'rampanan kapa'. Koe! Nataranakko buyanna manuk, manuk mula sisamalo randa-randa bubungan. Ammu ma'bontong lako-lakoan, ammu ma'pangkung rundung lalan, na manda' tampo nalimbo itti sapanna minanga. Isia mani upa' mipoupa' paraya mipoparaya, e kamu to ma'rampanan kapa' e. Koe! Nataranakko mama'kambuno lumu' panompo doke-dokean. Umammu la nanai karampe sisama bingka, la nanai kirru sisama pala'. Nataranakko patutu ma'dandan sola to paoko sielongan. Mupokayu kalandoi lan tangngana tondok, mupotau dikaluai lan ma'lipu ditarik. Kendek allo kendek tua'mi, langngan bulan langngan parayammi. Ammi salangngan-langnganna unnala tonglona sugi' ma'lolo sunna eanan, langngan-langngan noi sangbarra'mu, mimpule ampoleoko, ungkallo tangngana langi' usse'pa lindona bulan, ammu barana' paonganan ammu dipotau lamba'na dipopasa' tarampangmu, dipotammuan luba' bangun susi to mai nene'mi, turan to dolomi e kamu to ma'rampanan kapa'. La make denni mangngiri' bara' tipaturan-turan, la mandako unnoso' dua ongan tallu pellalundunan, urrero tallang kamban urrinding bulo mapapa, uran oi mipapayoi, bara' oi mirinding oi. Siamo diupa' mupoupa' paraya mupoparaya iko to ma'rampanan kapa'. Anna passakki na Puang la ma'urang sumussang ma'kalumpung sidoloan. Ammi masakki mairi' marudindin sola dua. Lumingka dao te kuli'na padang te kulla' la mipatu lako umpetayanni pua malapuna lolo rangka'mi. Kurre! Kurre sumanga'na sampa toli parayanna rampanan kapa'. Pengantin dan orang tua silakan duduk. Ada Pak Pendeta, persembahyang Pak Yesus. Berikan secukupnya deh. Bapak Ibu yang kami hormati, kita akan menyaksikan tari Tagellu dari Sanggar Bukit Tamangan. Dengan hormat disilakan. Sekarang udah pakai gendang, nggak pakai gendang, iya. Tari modern. Terima kasih atas persembahan tari dari Sanggar Bukit Tamalanrea, Makassar. Tuhan memberkati. Apa? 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 Dako, Pak. Bapak Ibu tamu undangan yang kami hormati. Di hari yang berbahagia ini, kedua mempelai Ratu dan Raja Sehari, Arianto Batara dengan Feby Sumule, menyatakan sukacita bersama dengan segenap Bapak Ibu tamu undangan dan segenap keluarga pada hari yang berbahagia, tepatnya 15 April 2024. Tuhan membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Indah ketika Arianto Batara bersama dengan Feby Sumule mempertemukan cinta kasih mereka. Indah ketika kedua mempelai Arianto dan Feby merajut tali cinta dan kasih di tempat kerja yang sama. Dan indah pada saat ini ketika kedua mempelai, Sang Raja dan Sang Ratu Sehari, mempertemukan Bapak Ibu tamu undangan di tempat yang berbahagia ini di Misyana Hotel. Untuk tidak mengurangi rasa hormat saya kepada keluarga besar Bapak Doktorandus Daud Batara dengan Ibu Insinyur Ireni, dengan keluarga besar almarhum Firda Sumule, dengan keluarga besar Ibu Dorce Kama, saya menyapa kita semua. Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat merayakan Idul Fitri bagi Bapak Ibu yang masih merayakannya. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, dan selamat datang di Misyana Hotel siang hari yang berbahagia ini. Arianto Batara adalah putra dari pasangan Bapak Doktorandus Daud Batara dengan Ibu Insinyur Ireni Rundu Padang. Dan Feby Sumule adalah putri dari pasangan almarhum Firda Sumule dengan Ibu Dorce Kama. Dengan memanjatkan puji dan syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa atas rahmat dan anugerah kesehatan yang boleh kita rasakan bersama. Bapak Ibu dapat menjadi saksi di Gereja Jemaat Rantepaku untuk menerima sakramen perkawinan kedua mempelai Ratu dan Raja Sehari, Arianto dan Feby. Sekaligus Bapak Ibu menghadiri undangan di Misyana Hotel ini untuk menyatakan rasa sukacita bersama dengan segenap keluarga, secara khusus kepada kedua mempelai. Terima kasih atas dukungan doa restu dari Bapak Ibu yang hadir pada acara resepsi siang hari ini. Tujuan pernikahan bukanlah untuk berpikiran sama, tetapi melainkan untuk berpikir bersama. Izinkan saya, Yospina, selaku MC, memandu acara resepsi pemberkatan nikah kudus kedua mempelai Arianto dan Feby siang hari ini sampai selesainya acara dengan rangkaian acara sebagai berikut. Pembukaan dilanjutkan dengan ucapan terima kasih yang akan disampaikan oleh Kolonel Laut E. Doktor Frankie O. Madeten, Sarjana Teknik, Magister Pendidikan, Certified Resources Management Professional. Dan doa syukur akan disampaikan oleh Pendeta Yakob Samperante, S.Th., M.Si. Setelah itu kita menerima jamuan kasih bersama dan menutup jumpa kita siang hari ini, yaitu pemberian ucapan selamat kepada kedua mempelai dan segenap keluarga. Bapak Ibu tamu undangan yang kami hormati, segenap keluarga yang berbahagia. Arianto bersama dengan Feby, segenap keluarga ingin menyampaikan ucapan terima kasih kepada segenap Bapak Ibu tamu undangan siang hari ini yang akan disampaikan oleh Bapak Kolonel Laut Doktor Frankie O. Madeten, Sarjana Teknik, Magister Pendidikan, Certified Resources Management Professional, dengan hormat disilakan. Makasih, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom. Selamat siang, salam sejahtera buat kita semua. Perkenalkan, saya Frankie Oktoli Madeten. Saya paman atau om dari Feby Sumule. Izinkan saya menyampaikan sambutan mewakili keluarga besar kedua mempelai, keluarga Bapak Daud Batara dan Ibu Reni Rundu Padang, dan keluarga Bapak almarhum Firda Sumule dan Ibu Nursi Kama. Yang terhormat, yang kami hormati, yang kami kasihi, dan yang kami banggakan, seluruh keluarga besar dari Sangalla, seluruh keluarga besar dari Makale, keluarga besar dari Tallunglipu, dari Tondon, dan seluruh undangan yang hadir. Kami ucapkan terima kasih dan selamat datang. Terima kasih sudah bisa hadir dalam undangan kami untuk menjadi saksi pernikahan anak tercinta kami. Pertama-tama, tentunya marilah kita panjatkan puji dan syukur kepada Tuhan Sang Pencipta yang telah menyatukan dua keluarga besar dalam ikatan kasih yang melampaui batas-batas serta memperkaya kehidupan dengan berkat-berkat yang tak terhitung. Puji Tuhan, pagi tadi telah dilaksanakan pemberkatan pernikahan anak kita, Arianto Batara, putra pertama dari Bapak Daud Batara dan Ibu Reni Rundu Padang, dengan Feby Sumule, putri kedua dari Bapak Firda Sumule dan Ibu Dorce Kama, di mana kedua mempelai terkasih telah mengucapkan janji suci di hadapan Tuhan dan jemaat untuk bersatu dalam ikatan suci sebagai keluarga yang menghadirkan cahaya Kristus dalam kehidupan mereka. Kepada kedua pengantin, Arianto dan Feby, saya ingin mengucapkan selamat atas hari yang begitu berarti ini. Semoga cinta kalian terus berkembang, menginspirasi, dan memberi kebahagiaan tidak hanya kepada kalian berdua, tetapi juga kepada semua yang hadir di sini. Dan kepada Bapak Ibu, para undangan yang kami hormati, saya mewakili keluarga mengucapkan syukur dan terima kasih di mana kami merasakan dukungan dan perhatian yang besar dari Bapak Ibu dan seluruh tamu undangan sekalian untuk turut menyaksikan dan merayakan perjalanan cinta Arianto Batara dan Feby. Feby Sumule yang memasuki babak kehidupan baru, yakni membina sebuah keluarga baru. Mari kita doakan kiranya cinta kasih dan damai sejahtera Tuhan senantiasa mengalir dalam keluarga baru ini. Dan tentunya kiranya Tuhan selalu memimpin setiap langkah kehidupan yang baru yang akan mereka lalui bersama. Pada kesempatan yang berbahagia ini, tak lupa kami mengucapkan terima kasih kepada seluruh tamu undangan atas kehadirannya, keluarga, teman, kerabat yang telah mencurahkan segala cinta, doa-doa terbaik, dan dukungan kepada kedua mempelai serta keluarga besar. Juga kami mengucapkan terima kasih kepada gereja, pendeta, majelis jemaat, dan kepada seluruh panitia. Dan tak lupa kami sampaikan mohon maaf kami atas segala kekurangan, atas segala ketidaknyamanan selama pelaksanaannya acara. Selanjutnya, atas nama kedua keluarga mempelai, kami juga mendoakan kepada seluruh tamu undangan agar senantiasa diberikan kesehatan lahir dan batin. Mari kita bersama-sama merayakan kebahagiaan dan cinta yang hadir di antara kita hari ini. Demikian sambutan kami, dan atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Tuhan memberkati. Tak kenal maka tak sayang. Maka di hari yang berbahagia ini, kita akan mendengarkan ungkapan sukacita bersama segenap keluarga, menyampaikan kada kaboro', kada mali' lako kita massola nasang yang akan disampaikan oleh Bapak Dr. Yusuf T. Silambi. Dengan hormat disilakan. Baik. Tabe' lako indo' ambe' sia siulu' massola nasang. Tabe' lako kayu kalandona lan te tondok lan te gedung Mesiliana. La kikua rampo lako alla'mi lan kaukuranna kamadatuanna inde anakta Feby sola Ari. Lan sa'dena to ma'dadinna, patomalinna. Kukua, la rampo pa'petandan kaleku lako kamu to buda. Setuju komi raka, baraka susi? Iammi setuju, la kuperkenalkan tu kaleku, tu kadadiangku dio mai to ma'dadingku. Kutole pa kukua, la mekatabe'na' lako Tuan Pendeta sola Ibu Pendeta, la mekatabe'na' lako Ketua BPS Gereja Toraja, la mekatabe'na' pengurus BPS Gereja Toraja yang ada di Toraja, artinya Toraja Utara dan Tana Toraja, seluruh Indonesia, dan sekaligus saya pribadi bersama dengan anak-anak saya dan keluarga saya menyampaikan ucapan selamat hari ulang tahun yang ke-77 Gereja Toraja datang di Indonesia yang kita cintai ini. La mekatabe' dukana' lako kamu indo' ambe' sia siulu' masola nasang. Tu madioren tu diona kaokoran, kamadatuan, kamasannangan. Kaokoran kasiparannuan lan kaokoran rampanan kapa' inde anak maoko madatu Lai Teddy sola To Ari. Susimoto lako kamu kupotomatuanna, lako kupoindo'na, sia lako kuposiulu'na. La kukua kurre sumanga' pole paraya, mibenna' waktu untuk perkenalkan kaleku lako kamu sola nasang. Tabe' duka lako to madadinna patomalinna inde anak takaboro' sola duai. Lako to madadinna Na' Pebi, lako to madadinna To Ari, la kukua kurre sumanga', kutimbang pole paraya, tu waktu mibenna' sola mintu' keluarga sia to ma'rapu. Ko susimoto, susi tu napokada MC-na, iatu sangangku disanga Doktor Yusuf T. Silambi, MM, MD. Ianna tau kubitti disambaina Kocu. Ianna lallu kantoro biasa ditambaina Yusuf, bisa juga ditambaina Silambi. Tapi ianna dalam politik ditambaina YTS, Yusuf T. Silambi. Aku te rampo inde tondok kadadiangku. Tondok mala'bi'. Tondok dini lamun loloku. Iamotu da Deri Bori. Bati'na na disanga Ne' Bato Deri. Ba'tu mureku, kakanna ambe'ku, disanga Ne' Sule Bori. Dadi, aku te mamali'na lako tondokku, Toraja Utara. Iate karampoangku bendan dio tingayo mala'bi'mi sola nasang lako tomatuangku sia indo'ku sia siulu'ku. Iate allo totemo nabenna kesempatan keluarga pengantin. Iatu misa' la kupalaku lako kamu, olo mala'bi'mi, la kukua, tabe', passambayangan pa', dukung pa', denno upa'. Anna inde Puang do Matua do tangngana langi', Puang to kaubanan do masangguanna Batara, Puang to palullungan do gau' ma'gulung-gulunganna, umpassakkeina' mendadi calon Bupati Toraja Utara 2024. Setuju, Bapak Ibu? Ko susimoto, pepira-piramo kan tu sitammu te mai tim-tim. Iatu calonku dako to, karena tantu mi tiro-tiro la mitironna. Saba' iatu calonku tu la melamar denmo karua tau. Walaupun denmo tu undampingina', lu lako lu dio mai to, apa kukua kona. Ianna passakke nasang ini to muda tu kita sola dua, kua ndopa la dilamar. Susi bangsia te anakta Pebi sola Ari totemo, ako kanna passakkena Puang, ako dipassakke te allo totemo. Denno upa' na tontong madatu lan rampanan kapa'na sae lako tang nabelanna sola dua. Kombai susimoto tu perkenalangku, kutole pa kukua, tiumba tonganmokomi damai ulunna salu. Lumingka tonganmokomi jomai mataringna allo. Sae inde ma'dokko madatu, umbenni passambayangan inde anak kaboro'ta, kumua ia denno upa', anna iate rampanan kapa'na inde bati' takaboro'. Inalla napassakke ia Puang. Ilanna la nataranak ia inde to kaubanan do masonggana Batara. Denno upa' duka na inde bati'ta lan mentama rampanan kapa'. Maturu-turu lan katuoanna, maturu-turu lan dakaran kandena, la'bi-la'bi lan katuoanna lan banua rumah tangga. Kutole pa kukua, kurre sumanga' lako kamu mintu' sola nasang, lako mintu' ambe' tondok, kayu kalandona rante, sangrante pao, Kesu, Kori, Tondon, Nanggala, sekitarnya, bahkan Tikala, Nonongan, bahkan keluargaku, kami tanggung lembangna, Makale, Mengkendek, Sangalla, mungkin ada datang, tapi saya tidak kenal, saya tidak tahu. Jadi, Bapak Yesus si matongi lako parampo lako kamu sola nasang, kukua rampona' ma'petandang kaleku, dennopa ammi benna kapatonganan, na tu akkele'ku dako', kula mipurainna to buda. Saba' ia totemo karuama tu tau melamar, tapi tae' mapa tu kuputuskan. Karena paelo Puang dia lako toko, kuputuskan misa, karua, mapa tu kusorongan na tu kami masyarakat Toraja. Terakhir, minta maaf, Pak, lako kamu sola nasang. Bersama dengan segenap keluarga, mereka telah menyediakan jamuan nasi bersama dan bekerja sama dengan segenap keluarga. Sebelum kita menyatakan, kami mohon kesediaan Bapak Magister Sains, Bapak Yesus. Teko, Bang. Oke. RT. Berkat berupa makan dan minum. Dari dalamnya kami percaya akan mendatangkan kekuatan baru guna kami pakai melanjutkan kehidupan yang Tuhan masih anugerahkan kepada kami pribadi-pribadi. Demikian halnya, ya Tuhan, ketika kami menghadapi makan dan minum seperti ini. Pasti pengantin baru ini di mana? Di Misliana. Kami yang ada di dalam kelaparan. Gerakkan hati dan tangan kami, Tuhan, untuk mau berbagi, sehingga berkat-berkat Tuhan boleh juga dialami oleh saudara-saudara kami yang ada di dalam keterbatasan. Inilah syukur kami, ya Bapa, permohonan pengharapan kami yang kami bawa di dalam nama Tuhan Yesus, sumber berkat dalam kehidupan kami. Haleluya. Amin. Bapak Ibu undangan, kami mohon kesediaan kedua mempelai, Feby dan Arianto, untuk berdiri sebagai ungkapan mempersilahkan dan meraih Bapak Ibu tamu undangan untuk menyantap jamuan kasih. Disampaikan kepada kita semua, bagi Bapak Ibu yang tidak cocok dengan makanan khas Toraja atau yang beragama Muslim, tersedia jamuan kasih di. Terima kasih. Selamat menyantap santapan yang telah tersedia. Dan kita punya list spesial untuk kedua pengantin. Ya, sambil Bapak Ibu undangan untuk menerima jamuan kasih, disampaikan kepada kita semua bahwa Bapak Ibu atau rekan kerja dari kedua mempelai jika ingin mengambil foto bersama sesudah pemberian ucapan selamat. Terima kasih. Kami persilakan kepada musik Better with RK. Disilakan. Ya, kita undang ke atas panggung untuk menyumbangkan suaranya keluarga mempelai laki-laki dari Sangalla. Dipersilakan. Bapak Ibu tamu undangan yang kami hormati, segenap keluarga yang berbahagia. Dengan selesainya rangkaian acara resepsi pemberkatan nikah kudus kedua mempelai, Arianto dan Feby, maka atas nama kedua mempelai mengucapkan terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu. Tuhan memberkati. Dan atas nama keluarga kedua mempelai, kami mewakili untuk menyampaikan mohon maaf apabila terdapat kekurangan pada acara resepsi siang hari ini. Tak ada gading yang tak retak, tak ada manusia yang sempurna. Selamat membangun bahtera rumah tangga. Kiranya senantiasa dalam hidup bahagia dan kasih sayang akan menyelimuti keluarga kedua mempelai, Arianto dan Feby. Saya Yospina dari Sumber Suara undur diri. Terima kasih. Selamat sore. Tuhan memberkati kita semua. Sampai jumpa pada event yang berbeda. Terima kasih. Kami kembalikan kepada Better with RK. Ya, kembali spesial, spesial untuk kedua. Semoga mampu untuk meluluhkan juga rekan dari kedua mempelai, jika ingin dahulu untuk berfoto bersama, sebentar kita akan habis dan berikut tidak ada yang rebel dan memberi kesempatan kepada yang lain. Kami mohon kesediaan dari keluarga Nenek Paniki dari Bolu. Ya, kita berikan kesempatan karena sudah tua. Keluarga Nenek Paniki, silakan. Ya, keluarga Nenek Paniki. Merapat. Sekali lagi, boleh. Satu, dua, tiga. Ya, sambil kita foto bersama dengan kedua mempelai, ada persembahan pujian dari alumni SMA Barana. Ya, naik saja di atas. Iya, sebelah kiri, sebelah kanan supaya muat semua. Iya, kameramen lagi. Kameramen. Ya. Ya, Om Bapak tadi. Senyum, gaya bebas. Terima kasih. Selamat keluarga besar dari bersama keluarga besar dari Mamuju. Ya, bersiap-siap keluarga besar Kutu Padang. Ya, bersiap-siap keluarga Kutu Padang. Iya, senyum-senyum semua supaya yang masih lajang sempat juga ya. Iya, tolong Ibu yang masih cantik, silakan merapat ke sini. Boleh lihat ke Ibu? Oh, iya, senyum sedikit. Iya, selamat datang di Toraja. Gaya bebas. Selamat siap-siap keluarga Randu Padang dari Makale. Silakan keluarga Randu Padang. Masih mau satu kali? Masih? Iya, senyum dulu. Smile. Oke. Gimana? Bagus itu iPhone. Oke, sekali lagi terima kasih dari rekan kerja Bapak Ibu dari Batu Pampalopo, Bina Mamuju, terima kasih atas hadirnya. Tuhan memberkati. Dari tempat kerja di Sanggar Semen Sempul. Ya, semuanya boleh lihat ke arah kamera. Oke, satu, dua, tiga. Siap. Yang heboh, yang heboh. Yang heboh. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Oke, terima kasih. Selamat kembali ke tempat kuliah. Tetap tinggal Makassar. Masih? Masih mau satu kali? HP. Iya. Satu, dua, tiga. Yang bebas sekali lagi, yang satu, dua, tiga. Dan keluarga dari Tollong. Ya, sudah ada di atas. Silakan keluarga dari Tollong. Ya, bukan Tondon Makale, ini Tondon Toraja Utara. Sebentar lagi boleh? Eh? Mau pulang? Minta maaf ya, kalau kami dari Tondon, penarinya dulu. Satu ya, minta maaf ya. Sabar, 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 sabar. Kalau orang tua itu pasti sabar, kasih dulu anak-anaknya. Yang mau pulang ke Makassar ini. Halo, sabar dulu yang keluarga dari Tondon. Kita berikan dulu kesempatan untuk penari tadi. Halo. Mana tadi penarinya? Silakan ambil tempat cepat. Iya. Kameramen siap? Tolong penarinya ke sebelah kanan lagi. Berbagi. Halo? Penarinya ke kanan satu orang atau dua orang boleh? Halo? Penari? Dengar? Iya, sebelah kanan dua orang supaya balance. Sini, sebelah. Ya, siap penari? Empat orang. Mepet, mepet. Mana manajernya, Kak? Mana manajernya ini? Oh, silakan naik. Ambil di sebelah kanan, Pak. Halo, sebelah kanan sini. Sini, sebelah sini. Nah. Coba gerak sedikit, tolong. Pengen, ya, apa? Siap. Ya, gaya penari. Ya, gaya makan juga kalau penari. Oke, dulu. Ya, sebentar mau dikirim ke Edi. Ya, silakan keluarga dari Tondon, halo? Keluarga dari Tondon? Boleh, silakan. Sesudah keluarga dari Tondon disusul kemudian dari sahabat alumni dari SMA Barana. Berdiri, berdiri. Iya, yang merah. Iya, yang besar-besar. Yang izinkan saya yang duduk. Supaya tidak terpele penantinya. Jadi, Halo. Iya. Semua senyum-senyum. Oke. Lirik kameramen. Iya. Oke, semuanya boleh lihat ke arah kamera. Oke, satu, dua, tiga. Tahan. Sekali lagi boleh lihat ke arah kamera. Senyum. Satu, dua, tiga. Yang bebas boleh sekali lagi. Satu, dua, tiga. Oke. Belum? Masih? Masih HP. Ya, kalau begitu, silakan. Satu, dua, tiga, bebas. Satu, dua, tiga. Oke, terima kasih. Iya, silakan. Iya. Tidak juga ketinggalan keluarga warna biru. Ya, biru. Silakan dulu, Tuan. Halo, saudara, ya, cepat, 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 karena banyak keluarga yang mendesak mau kembali. Cepat. Iya, tabe', si tepok mana kami? Kasih anu sedikit, kasih hati-hati. Iya, kasih seperti di sana. Oke. Atau boleh Bapak di atas turun di bawah? Iya, sejajar dengan di sana. Halo. Oke, deh. Turun di bawah, Pak. Iya, supaya, ya, senyum-senyum. Eh, Kalembang naik mi di tangga, di tangga memang mi Kalembang. Ya, siap dari rekan dari ini dulu. Ya, alumni, silakan alumni. Maju, maju, alumni. SMA Beranak, ya. Jika ada yang masih ingin berfoto sebentar lagi, ya. Iya, Pak Eliung, aduh. Halo, ya, jadi mohon dia sudah mau turun. Sudah mau turun. Ya, sudah mau turun. Ya, silakan keluarga dari SMA Beranak, alumni SMA Beranak. Silakan ambil tempat. Weh, Pak Didi, tolong nah, ini, Pak Didi, Pak Didi, anu. Ya, sesudah itu dari keluarga Kalembang. Keluarga Kalembang. Kalembang, Kalembang. Kalembang. Kalembang, Kalembang. Ya, tolong cepat. Alumni ambil tempat di sebelah kanan. Oh ya, ternyata ada momen. Iya, silakan ambil tempat. Alumni, cepat. Halo. Alumni, alumni. Iya, kurang satu di sebelah kanan. Silakan, tambah lagi satu. Iya, bagus. Oke, ready? Iya. Keluarga Kalembang mana? Sesudah keluarga Kalembang, keluarga dari Vika. Iya. Siap-siap. Jadi nanti sesudah keluarga dari Kalembang. Sini, sini, cepat, cepat. Keluarga dari Kalembang mana? Siapa? Keluarga Kalembang, ya. Cepat, cepat, tolong ya. Cepat, tolong. Iya. Silakan ambil tempat. Ya, keluarga dari Kalembang, berbagi langsung. Sebelah kanan. Misal. Ya, keluarga dari Kalembang. Pele. Sesudah itu keluarga Vika dari Jogja. Pengurus PPGT, Jemaat Bukit Tamalanrea di kana yo mau pakai. Pengurus PPG yang sudah ready. Ready tidak jelas di sini. Dikasih aja tuh. Keluarga yang mau foto pada ke sini, ke kanan kita ini. Iya, silakan. Ya, keluarga dari Palembang. Boleh anak jongkok di bawah. Yang laki-laki, ya, bagus. Anak laki-laki silakan jongkok ya, nggak usah digendong mamanya. Iya, boleh Ibu, kayak kurang rapi. Masuk kamu di dalam supaya. Iya, iya, iya. Masuk lagi, Ibu, Ibu, Ibu. Ibu, sendiri. Karena nah. Sini, Bi. Barisannya ya, bagus. Selalu, Ibu. Ikuti yang di sana tiga orang, empat orang, Ibu. Oh. Mantap. Ayo, semuanya, ayo. Kan dia mana akan foto? Jadi mohon maaf untuk saudara-saudari dari kedua mempelai sebentar, ya. Kita di belakangkan itu supaya karena masih muda-muda. Oke, boleh silakan lihat ke arah kamera. Satu, dua, tiga. Sebentar, tahan. Sekali lagi diulang, satu, dua, tiga. Yang bebas boleh sekali lagi yang seru. Yang seru. Satu, dua, tiga. Iya, keluarga. Oke, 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 oke. Dari Jogja, silakan. Satu, satu, Pi, satu, Pi. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Oke, cepat-cepat, tolong. Iya, silakan. Ya, keluarga, silakan. Sudah itu keluarga atau pengurus dari Arianto BPD Tamanganrea. Habis itu bantaran kita. Iya. Ya, siap-siap di sana saja supaya. Ya, bantaran anak, bantaran anak. Perdos, Perdos. Perdos, bantaran anak. Ada, ada di saya, bagus. Kita lagi, kita lagi sini. Iya. Ya, terima kasih. Iya, senyum. Oke, silakan. Mana Giara? Halo, senyum. Ya. Sudah, sudah. Sudah, sudah, masih banyak. Boleh barangkali Vika sekaligus dengan bapaknya. Sekaligus pada dia satu kali, dia mau pulang. Iya, pengurus dari Bukit Tamanganrea, silakan. Ya, senyum sedikit, Pak. Iya. To mantarana' kapua, to mantarana' matua, to mantarana' bitti, silakan naik. Iya. Ya, silakan, to ma'taranak. Iya, ayo, silakan, anak Kalaponi. Mohon kepada pengendara dengan kode DB 1698 RR supaya tidak tertahan berhubungan lagi ke kendaraan yang akan keluar. Sekali lagi, pengendara dengan DB 1698 RR supaya dipindah tempatkan berhubung karena menghalangi kendaraan yang akan keluar. Terima kasih. Iya, yang di Taranak di bawah jongkok. To ma'taranak berdiri. Iya. Bapak yang di belakang. Bapak di belakang boleh maju sini, halo? Masuk ke belakang. Tidak, tidak, Bapak di belakang itu jangan ikut ke sini. Masih bisa, Pak. Iya, silakan masuk. Ya, masih kurang satu, siapa yang mau tambah? Silakan, satu lagi. Tambah di sebelah kanan. Boleh, Ibu, yang baju kuning agak keluar sedikit. Ibu yang baju kuning di atas. Yang sampingnya itu, ya. Keluar sedikit. Oke. Oke. Maju ki, maju ki. Iya, Ibu ya. Ya. Oke, boleh semuanya lihat ke arah kamera. Satu, dua, tiga. Sekali lagi masih lihat ke arah kamera. Ya, senyum. Senyum simpul. Bebas. Satu. Gaya bebas. Satu, dua, tiga. Oke. Saudara dari Bapak Feby, almarhum saudaranya ada? Apa itu? Halo, dari mana? Sudah mi tadi, sudah mi tadi. Oh, ini bapaknya, bapak. Mana saudara dari Bapak? Silakan naik, ya. Siap-siap saudara dari Mama Feby. Ya, siap-siap. Boleh lihat ke arah kamera. Satu, dua, tiga. Sekali lagi bebas, boleh langsung. Oke, terima kasih. Iya, keluarga besar dari almarhum Bapak Feby, ya, silakan ya, Bapak. Ya, ada siapa ulang? Ya, tolong yang anak-anakku di depan itu ya, pindah. Oke, silakan. Tolong pindah ke sebelah satu lagi. Iya. Coba, coba yang warna putih. Ya, ya, pindah satu. Masuk, masuk sini, Pak. Masuk, masuk sini. Kami sini. Iya. Tidak ketinggalan juga yang satu ini. Ya, silakan. Boleh ke sini, Bu. Supaya jangan yang di sana. Iya. Oke, boleh lihat sini di kamera. Boleh lihat ke arah kamera, senyum. Satu, dua, tiga. Bebas. Oke, terima kasih. Ya, keluarga almarhum, silakan. Halo. Keluarga Mama Feby siap-siap menang. Oh, Tante Nancy, Mama. Ya, merapat di tangga. Boleh geser ke sebelah kiri semuanya. Boleh, boleh duduk juga di bawah, boleh. Boleh duduk sana. Biar nggak tinggi ini. Lebih rapat lagi, silakan lebih rapat lagi. Ya. Lihat kameramennya. Ya. Ya, galak sekali. Ayo, lihat di sini. Satu, dua, tiga. Sekali lagi boleh yang bebas semuanya, yang seru. Satu, dua, tiga. Oke. Terima kasih. Ya, keluarga Mama Feby mana? Siap-siap keluarga dari Jakarta, ada? Kenapa, Mama? Ada? Satu, dua, tiga. Bebas, boleh bebas, satu, dua, tiga. Ya, keluarga dari Jakarta. Iya, coba dipegang. Saudara kumpul dulu, jangan campur dulu dengan anak-anak. Boleh? Tante Nancy? Dan saudara kumpul dari Mama Feby. Oh, pulang yang lain. Saudara kandung? Oh, silakan. Ya, boleh silakan lihat ke arah kamera. Yes, senyum. Satu, dua, tiga. Sekali lagi yang bebas boleh. Hitungan ketiga, satu, dua, tiga. Oke, terima kasih. Iya. Sudah, keluarga dari Jakarta mana? Silakan. Ya, boleh. Bapak Ibu Arianto, Mamanya Arianto, boleh dampingi mereka. Keluarga dari Jakarta. Keluarga dari Jakarta, keluarga dari Ampangsi ada? Sudah, oke, terima kasih. Keluarga dari Bulog? Eh? Bulog ada, ada. Keluarga Bulog ada? Masih di sebelah itu. Ini di sini. Iya, ini yang merah di sini, ya. Dito, di sana, Dito. Brian Deron naik kok. Brian Deron. Jakarta nih kita dulu ya, Jakarta dulu. Yang bagian sebelah kanan ini maju-maju ke belakang sedikit, jangan mundur. Oh iya. Boleh lebih mundur ki. Mundur sedikit, ya, jangan terlalu ke depan. Oke. Geser ke kanan, terlalu rapat. Iya. Boleh geser ke yang dua dari sini. Ya, oke, nah, cukup. Oke, terima kasih. Budai te. Boleh, silakan lihat ke arah kamera. Tito senyum, kelihatan gigi. Ya. Satu, dua, tiga. Om kurang senyum, Om. Sekali lagi, satu, dua, tiga. Bebas, yang serius, satu, dua, tiga. Tunjuk Anto, tunjuk Anto. Oh. Iya, keluarga Cemara. Mana keluarga Pulo? Ya, keluarga Cemara, sesuai Cemara, keluarga Pulo mana? Mana keluarga? Sudah pulang? Ya, terima kasih. Buburan, ada keluarga dari Buburan? Ya, saudara dari Arianto ada? Saudara kandung, Ibu? Saudara kandung, saudara. Minta maaf, bukan keluarga. Saudara kandung. Silakan kedua orang tua untuk berdiri. Iya. Iya, saudara kandung Arianto, silakan. Diapit orang tua, orang tuanya di Siapa di mana? Boleh, boleh. Siapa di mana? Siap, oh, sama tante baru berangkat sama. Iya, iya. Saudara Arianto. Iya. Sorong-sorong ko mai rekke. Iya. Begitu juga Arianto, sorong-sorong sedikit ke kanan. Agak ke kanan sedikit, Arianto. Ke kanan sedikit. Ke kanan. Tolong mau masuk sedikit. Masuk sedikit. Masuk, masuk, masuk. Enggak keluar. Belakang, masuk. Belakang. Masuk sedikit. Iya. Jajar dengan Ibu. Eh, guys, saya dapat, dapat. Iya. Merapat dengan Ibu. Jangan buat jarak. Lain senyum, Nak. Lain senyum. Halo. Satu, dua, tiga. Tahan, sekali lagi masih satu, dua, tiga. Bebas, yang seru, satu, dua, tiga. Iya, silakan diapit kedua orang tua, boleh? Saudara, adik dari Arianto, boleh? Halo, halo. Masih satu lagi, boleh? Halo? Satu lagi. Iya, di sini satu, di sana satu. Kanan satu, kiri satu. Diapit oleh bapak dan ibu. Iya, satu kali lagi. Iya, anak-anak di dalam, Pak. Boleh kita di luar. Halo. Om Arianto, boleh kita yang di luar? Halo. Ya, kameramen minta tolong dulu, diatur dulu itu. Oh, iya, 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 iya. Di luar, iya, oke. Bain dalam. Iya, anak-anak di dalam. Oke, dijaga oleh bapak dan ibu. Iya. Senyum, Ryan. Oh, masuk, masuk. Masih masuk, oke. Boleh, Ibu, lebih mundur, lebih mundur. Lebih mundur lagi. Seimbang dari situ. Kalau saya lihat orang di sini lebih mundur. Seimbang, seimbang. Senyum, Ryan. Boleh, izin lihat ke arah kamera. Senyum. Satu, dua, tiga. Sekali lagi, boleh diulang ke kamera. Iya, smile, smile, smile. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Bebas. Naik cepat, naik cepat. Ya, saudara dari Pak Arianto, silakan saudaranya. Tidak, saudaranya dulu dari Om, Bapak Arianto. Mana saudara kandung? Silakan. Saudara dari Pak Arianto ada? Saya, saya. Silakan. Om, keluar, Om. Saudara dari Tante ya, dari Mama Arianto. Saudara kandung. Karin, boleh geser, Karin. Oke. Senyum 2024. Iya. Rangkul, rangkul. Rangkul deh, Bayen, Bayen. Oke, dirangkul semuanya ya. Satu, dua, tiga. Oke. Eh, Delon, Brian turun. Mama masuk. Naik, naik dulu, bagus. Nah. Biar ini, biar ini. Ini yang baju merah ini ya. Ambil situ. Jangan dulu buka. Agak maju sedikit, Bapak Arianto, agak maju sedikit. Belakang sedikit. Geser. Ya, naik. Satu, dua, entok. Eh, boleh. Pak, boleh dirapikan dulu songkoknya, Bapak. Bapak. Ya, oke. Saudara dari ini masih ada? Satu, dua, tiga. Oke, yang bebas sekali lagi. Satu, dua, tiga. Bukan keluarga, saudara, beda dong. Saudara kandung dari Feby. Ya. Kendari dulu, Kendari. Ya, silakan. Ya, sambil siap-siap. Keluarga dari Kendari. Boleh satu orang sebelah sini, Ki. Ya, sini, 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 Kaisar, Kaisar. Boleh geser ke sini, Ki, tertutup, Ki. Iya. Nah, iya. Agak ke belakang sedikit. Lebih maju lagi, maaf. Iya. Ya, lebih maju, Ki, yang bagian sini. Maaf, lebih maju, Ki. Iya, oke. Silakan lihat ke arah kamera. Satu, dua, tiga. Oke. Satu, dua, tiga. Ya, saudara. Oh, dari Kendari ya? Eh, dokter, dokter, lagi sebentar ya. Geser, geser, sini, sini, sini. Iya. Satu, dua. Nanti kita pergi pakai becak. Ayo, silakan saudara dari Feby naik. Maju aja, nanti tinggal panggil kok. Saudaranya. Pipi naik, nah, pipi, pipi. Pipi, pipi, belum naik. Ada. Belum, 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 belum. Ya, siap-siap keluarga dari Jakarta. Belum, belum. Keluarga dari Jakarta, siap-siap. Ya, ya, ya. Saudaranya Feby, saudara langsungnya, Mam. Oke, boleh. Silakan lihat ke arah kamera. Satu, dua, tiga. Sekali lagi, Kak Ari boleh geser sedikit saja, Kak. Oke, Kak Feby juga geser, Kak. Nah, lebih rapat tuh, boleh. Ya, cukup. Oke, mohon izin lihat ke arah kamera, senyum. Satu, dua, tiga. Sekali lagi boleh yang bebas, yang seru. Satu, dua, tiga. Lagi satu, dua, tiga. Oke, terima kasih. Ya, keluarga dari Jakarta mana? Silakan naik. Setelah itu gaya bebas untuk kedua mempelai. Iya, saya tutup. Oke, boleh silakan lihat sini. Satu, dua, tiga. Lagi satu, dua, tiga. Bebas. Satu, dua, tiga. Oke. Bebas boleh, Kak, yang bebas sekali lagi. Satu, dua, tiga. Oke, terima kasih. Iya, iya. Boleh izin lagi arah kamera. Satu, dua, tiga. Bebas sekali lagi. Satu, dua, tiga. Boleh tukaran tempat. Di sebelah sini. Iya. Boleh lihat ke arah kamera semuanya, senyum. Satu, dua, tiga. Bebas. Satu, dua, tiga. Oke, terima kasih. Ini lagi, satu. Belum tuh, kau masih sesi foto, kau belum makan. Satu, dua, tiga, tiga, dua, satu. Oke, dulu, dulu, pertanyakan mereka berdua nak makan. Oh ya, siap, siap. Dia mau pulang besok. Diambilkan. Ambilkan dulu, Mace. Maaf, tisunya boleh disimpan. Oke, silakan lihat ke arah kamera. Satu, dua, tiga. Rangkul kau deh. Diulang sekali lagi. Mama. Anto, rangkul Mama. Ya. Oke, silakan. Satu, dua, tiga. Yang bebas boleh sekali lagi yang seru. Satu, dua, tiga. Oke, terima kasih. Bibi, Bibi. Nah, mau dia sekalian mau foto katanya baru turun. Iya. lagi. Oke, satu, dua, tiga. Oke. MC dulu, MC sama kan. Saya dari sana kan. MC beda mau anu, atau pindah ke mana? Oke, boleh lihat ke arah kamera. Satu, dua, tiga. Bebas sekali lagi, boleh yang seru. Satu, dua, tiga. Oke, terima kasih. Makan mungkin dulu.